Los Simpsons predijeron que el río Manzanares se desbordaría. En un episodio poco recordado, la familia Simpson viaja a Madrid. Todo va bien hasta que Lisa ve que el río Manzanares sube muy rápido. Homero se ríe y dice, ¿un río con ese nombre? No puede hacer daño. Pero en minutos, el agua inunda las calles, los autos flotan y Bart navega en una tabla de planchar. Marge trata de salvar sus maletas, pero el agua llega hasta los balcones y Lisa comienza a gritar, comenta, agua. Si tú también crees que debemos estar preparados.